Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau nyob rau lub hwj tsa ntawm no, kuv kuj rov qab tau los mus ntsib nej txhua leej txhua tus, es zoo siab kawg nkaus li. Nyob rau lub hwj tsa ntawm no, kuv kuj rov qab los mus txeeb txeeb thiab npaj npaj tau ib txoj khawv koob Hmoob ntawm no zoo thiab leej kawg nkaus li. Txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob los mus tiv thaiv koj thaum koj muaj txoj kev ntshai, txoj kev ceeb. Txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob los mus txheev thiab tiv thaiv koj kom ua rau dab lawv nyiam los mus thab koj ntawd, lawv ntxub koj thiab lawv ntshai koj, lawv tsis xav los mus thab koj lawm. Txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj uas leej thiab zoo kawg nkaus li. Txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob los mus tiv thaiv koj tus kheej thaum koj nyob ib leeg es koj ntshai los yog nyob nyob koj cia li sawv pob qav kaw tej ntawd, ces yog muaj tej tus ntsuj plig los mus ze koj, koj sis pom nws, nws pom koj, koj sis pom nws, es koj yuav tsum tau txheev txoj khawv koob ntawm no txhawm kom ua rau tus ntsuj plig dab phem ntawd, kom ua rau kom nws ntxub koj thiab nws tsis nyiam koj, es kom nws tsis txhob los mus thab koj ntxiv lawm. Es txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob tiv thaiv dab los yog ua rau kom dab tsis nyiam koj es dab tsis txhob los mus thab koj lawm. Es txoj khawv koob ntawm no kuj yog ib txoj uas zoo kawg nkaus li. Ua ntej uas yuav los mus kawm txoj khawv koob ntawm no, ces koj yuav tsum kawm nyob rau thaum tsaus ntuj thiab thaum pom kev xwb thiaj li yuav leej. Khawv koob feem ntau ntawm ces yuav tsum kawm nyob rau thaum tsaus ntuj thiab thaum pom kev xwb, uas yog thaum sawv ntxov, ho yog tias thaum pom kev lawm ces koj kawm los yeej tsis zoo lawm. Ua ntej koj yuav kawm txoj khawv koob ntawm no, koj yuav tsum tau taws ob tug tswm ciab los yog hlawv ib tug xyab, es koj mam li kawm txoj khawv koob ntawm no thiaj li leej. Es txoj khawv koob ntawm no kuj yog ib txoj uas leej thiab zoo kawg nkaus li. Es yog li ntawd kuv twb muab sau ua ntawv Nplog rau ntawm no, thiab ua ntej koj yuav siv txoj khawv koob ntawm no ces kuv qhia me ntsis. Txoj khawv koob ntawm no ces koj thaum uas yog hais tias ua rau koj nyob nyob koj ib ce cia li sawv pob qav kaw thiab rau zoo li koj ntshai ntshai dab tsi, ces koj muab txoj khawv koob ntawm no tshuab rau ib daim nplooj, ces koj muab daim nplooj ntawd pov tseg ces koj cia li kav liam lawm xwb. Ua ntej uas koj yuav tshuab txoj khawv koob rau daim nplooj, koj yuav tsum de tau ib daim nplooj ntsuab ntsuab los koj thoob txoj khawv koob ntawm no tshuab peb lwm rau nws tag nrho, ces koj mam li muab daim nplooj ntawm no pov tseg kom ua rau tus ntsuj plig dab ntawd kom nws tsis nyiam koj thiab nws tsis pom koj lawm, kom ua rau nws ntxub koj, nws nrhiav tsis tau koj ces nws yuav tsis thab koj lawm, ces yuav ua rau koj ib ce tsis sawv pob qav kaw ntxiv lawm. Es txoj khawv koob kuv twb muab sau ua ntawv Nplog ntawm no. Yog li ntawd peb los mus txheev txog txoj khawv koob seb nws ho yuav zoo li cas. Txoj khawv koob ntawm no muaj xws li nram qab no: Na ma xa re na me xa ra pa ra ya ntu ib lwm. Ces koj yuav tsum thoob zog ob dua: Na ma xa re na me xa ra pa ra ya ntu. Na ma xa re na me xa ra pa ra ya ntu. Ces ntawm no yog txoj khawv koob uas kuv twb muab sau cia rau ntawm no. Yog hais tias koj xav kawm los mus tiv thaiv ces koj coj los mus kawm tau. Es yog li ntawd kuv twb qhia peb vib thim peb kawm thiab vib thim peb siv tag lawm, ces peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.